Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, konsidera hahalok oknum Polísia Militár ne'ebé baku pesoál Servisu Informasaun Polísia ne'e ilegál. Falur hato'o preokupasaun ne'e liga ho akontesimentu iha munisípiu Likisá, bainhira Polísia Militár baku membru PNTL na'in-haat ne'ebé destaka iha Servisu Informasaun Polísia, bainhira hala'o hela operasaun iha área rezidénsia Vise-Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Majór Jenerál Calixto dos Santos Koilate, iha Likisá, kinta-feira, loron 28 fulan Marsu, tinan 2024. Tuir Falur, atuasaun ne'ebé Polísia Militár halo hasoru SIP ne'e hahalok ilegál, tanba la iha orden husi komandu ne'ebé prosesu administrativu la'o hela, no se sala sei aplika prosesu disiplinár ba sira. Prosesu be administrativu la'o, ita haree relatóriu ofisiál mai, depois tenke ser sá ne'ebé parte ne'ebé mak sala, mai halo ami despaxu para ida ne'ebé sala, ba prosesu atu prosesu administrativu ne'ebé iha, ne'ebé prosesu disiplinár ne'ebé sá, se krime, halai ba buat krime, ne'e lei krime, ne'e lei la'ós, ne'e ema hotu-hotu iha lei ne'e okos, ne'e jornalista mós lei ne'e okos, mós sala, ne'e mós presiza tama tribunál. Maibé ita prosesu ida kompleksu, ida delikadu hanesan ne'e, iha terrenu ne'ebá, ne'e tenke iha problema, tenke avansu iha, ne'e reku iha, loos iha, mas sala tenke iha, ne'e kala. Lakon iha, manán iha, mas tenke lakon tenke iha, mas ne'e tenke aseita, ne'e prosesu normál. Ne'e kala. Komandu la iha, ne'e kuandu orden la ne'e ilegál. La'o, la iha orden, komandu ilegál. Orden mak iha, entaun ne'e orden, ne'e kala. Ilegál, mas halo sira ne'ebé ilegál, ne'e konsidera ilegál, ne'e kala. Kuandu labor ne'e di'ak, problema hanesan husik ne'e di'ak. Iha sorin seluk, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, sira mós ko'alia ona kona-ba problema ne'ebé akontese iha Likisá ne'e, no konsidera ida-ne'e mak servisu iha terrenu. No tuir nia, parte informasaun polísia sira ne'e la'ós husi PNTL de'it, maibé mós sira seluk ne'ebé hetan servisu konjunta iha terrenu, ne'ebé sempre hetan obstákulu, hanesan ne'e tantu militár no SNI. Ida-ne'e mós ohin ho jenerál ita ko'alia duni ida-ne'e. Hanesan jenerál hatete ona katak servisu operasionál iha terrenu ne'e ne'e, ninia dezafiu maka ne'e. Balu kuandu atu hetan ninia rezultadu ne'e ne'e, ida-ne'e sai hanesan dezafiu ida. Ne'e buat ne'ebé mak sira parte servisu informasaun da polísia ne'e ne'e, la'ós dehan husi ita-nia PNTL de'it, ne'e sira seluk ne'ebé maka halo servisu konjuntu iha terrenu ne'e, sempre hetan obstákulu hanesan ne'e. Tantu militár nian, SNI ninian, ne'ebé maka hamutuk mós polísia ninian, sira hamutuk, mas dala ruma mós hasoru obstákulu hanesan ne'e iha terrenu. Ida-ne'e la'ós orientasaun husi komandu ninian para hodi halo fila fali asaun ruma ba ida-ne'e, mas ita-nia ohin jenerál hatete ona katak falta de hanesan komprensaun husi membru sira iha terrenu. I ita mós fó atensaun ba ita-nia membru sira, mezmu ke sira la'o ne'e ho sira-nia orden servisu, orientasaun komandu ninian, hodi buka tuir autór hirak ne'ebé maka organiza grupu boot hodi na'ok, i halo mós hanesan torturasaun ba iha vítima sira, i sira konsege identifika no kaptura. Ida-ne'e ita apresia ba iha servisu ne'ebé maka sira parte servisu sekreta nian halo. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.